Den reciente contacto cu polis, Minister di Husticia tabatin un comercio y hotelnan a habri buki pa mustra cu cifra loke nan a haci, logra y ta haciendo den guera contra criminalidad. Pero no ta e cifranan aki ta importante, sino e hecho cu nos comunidad a cambia y cu tin mucho mas menasa y reto cu antes. Ex-inspector di polis y desde poco e director di KIA a ilustra con importante ta e sector priva yuda polis den e lucha aki. Tin hopi cos cu nan por haci y esey ta conta tambe pa e comunidad en general. Tin un vigilancia den nos bario combina cu un chat group entre e habitantenan di bario ta inmensamente valioso pa polis. Esaki ta e rason cu polis no ta laga un oportunidad pa perde pa reuni cu gruponan den nos comunidad, pa asina polis por tuma nan tip, pero tambe pa pidi nan pa sigui yuda polis. Esey ta e unico forma pa polis realmente por ta mas efectivo cu esnan cu ta haci malo riba nos isla. Tambe riba e fenomeno di venezolano, husticia ta prepara si e situacion na nos bisiña mester escala den un exodus cu nos no por absorba. Aki tin un plan cu ta encera un coordinacion cu diferente ministerio. Alto Comisario di Polis Dolphy Richardson a splica cu lo ta facil pa compara nos cu otro islanan den Caribe, caminda turismo ta importante. Na Bermuda, por ehempel, e casonan di asesinato ta basta halto y nan tin menos habitante. E Alto Comisario ta di opinion cu nos mester pone nos propio benchmark y percura pa nos por ta efectivo contra crimen. Nos mester libera nos di e percepcion eroneo cu por laga pasa un crimen na Aruba ta resultando di ta extranheronan. Richardson a ilustra cu 2004, 50 di crimen grave ta cometi pa localnan y 3 pa extranhero. Contrario na e pensamento cu ta e venezolanonan cu ta comete crimen a drenta via lama, e realidad ta cu gran mayoria a drenta legalmente via aeropuerto. El a acentua cu tur hende den nos pais mester traha hunto, ya cu esey ta e unico forma cu nos por manda un señal cu na Aruba e chance ta demasiado grandi cu nan ta gara tur cu ta comete un crimen.